Te hemos escondido una vez uno. Y yo, entramos por la puerta, es de loco. Hay que trepar un poquito, pero... Oye, le he dicho trepar y hace quitos para adelante, ¿no, cabrones? Son los muertos. Caso de vago, que soy unos vagos, cabrones. Mira, pues yo me voy con esta gente que sí lo hace. Me acabo de pegar todas las pinillas con una puta piedra. Mira por aquí. Voy contigo. Esa pierna. Te lo agradezco. Tío, son buenos, ¿no? Está cagado, ¿eh? Cuidado con el franco por ahí abajo, ¿no? ¿Dónde están? Sí, es normal. Hay dos allí. Abajo. Al carajo pipa. Al de abajo muerto. Ten cuidado, güey, los hay por abajo. Sí, ahí vienen por ahí. ¿Matado al guardia uno? Cuidado ahí. Me pongo la ventana atrás al lado. ¿Dónde?
¿Qué hago? ¿Me la juego para abajo? ¿Tú disparando? Ahí hay tres, bueno, hay dos, cuatro. La verdad es que están ahí en el seto, ¿no? Mira, hay dos en casa de tu amiga. Sí, sí, ha pasado uno más. Esta gente está avanzando, me la juego, ¿eh? ¿Qué haces tú, no, hijo de puta? ¿Será cabrón? Uh. Disimula, sigue para adelante.
Sigue para adelante. Y quítate. Que te está viendo el 96, haz zigzag. ¿Disparo? Es que te he visto cazando al otro. Pero que tú no has visto lo que ha pasado. Yo te he visto que no lo has disparado y digo, qué raro. Porque me estaba descojonando por dentro, que yo. ¿Se puede creer? Es que lo he visto cazando a la otra, pero es que le digo, te viene uno detrás y hace así. Y le digo, no, sigue para adelante. Es que lo veo, que estoy en mitad del camino, donde está la puerta de aquel lado. Me quedo sin bola. Y te ha salido por La delante. dejo aquí. Me sale por ahí, enfrente. Se pone aquí, mira para atrás, me ve. Sigue corriendo. Todo esto sacando la pipa. Claro, yo Disparo, se va corriendo, muy por el flanco y ya digo. decía, ¿cómo no lo has disparado? Y le digo que te viene uno detrás y coge y se para y le digo, no te pares. La vida, que yo estaba sacándome la pipa, yo estaba sacando la pipa y él no está mirándome. Y yo diciendo, ¿por qué no me dispara? ¿Por qué Yo no te he me visto dice nada? claro. Y yo que no. Y yo te he visto salir, después te he visto índigo. Yo que estaba por ahí descobrándome porque me lo he visto corriendo para allá como una casera. Digo, Dios, chiquillo, Oh, pisa. me estaba hartando de seguir. No, yo decía, y nos dispara y las notas y sale detrás. Yo me quedé, es más, me creí que estabas muerto. ¿Qué va? Si yo estaba vivo, yo estaba cambiando el cargador. Y cuando me lo he visto Fo. corriendo, he sacado la pipa y ya me pegan por pata para acá. Oh, vamos a seguir, a ver si encuentro a este, porque te ha salido corriendo cuando le he dicho corre. Qué bueno, tío, lo que me pasa a mí, me cago en los muertos. Y lo grabo que está grabado. Está grabado. Manda huevos, tío.